Umukuru w'umutumba avuga ati ngaha n'ugiye kw'izone ntaca aza kuhatora kuko asimba avunika, kuko twari twagerageje kwitunganya. Amatora y'inzego ni amatora ahambaye ayo ariyo yose, kuko ni vyiza yuko abantu barongora abandi baba ari abantu koko bizewe n'abenegihugu. Kugira rero ubone uwizewe n'abenegihugu ni uko aba yatowe na benshi. Amatora rero ayo ariyo yose arakomeye, ariko gusa ni ukumenya yuko nk'amatora mwene aya ni nk'amatora yo mu muryango, ntaba akwiye gutwara uburyo bwinshi. Ndetse n'amatora yose mu ngaha iwacu, kubera dutorera mu mitumba iwacu, ntituba dukwiye kurondera uburyo bwinshi buhambaye, kuko none kuva muhira ugiye gutora bitwara iki? Aha mu mitumba birashobora gushika bakitunganiriza amatora neza, irya CENI ikaza gusa iraba ingene biriko biragenda, tutiriwe turakoresha uburyo bwinshi. Ariko ni vyiza yuko amatora ategerezwa kuba kugira ngo turongorwe n'abo twitoreye. Hanyuma igihugu murazi gihera hasi, gihera mu muryango. Ku mitumba rero niho hantu hambere herekanira ubutegetsi bw'igihugu. Iyo ku mitumba ata butegetsi bw'igihugu buriho, ata burongozi buriho, uca usanga abantu baba ubusimbira hamwe, umuntu aronesha ntihagire uwuvuga umuntu, kuko murazi umuntu uwo ari we wese arikunda. Nico gituma haba umuntu nawe aza aramama akumvikanisha abantu batase. Nibwo burongozi tuba dukeneye. Ahandi mu bisanzwe ibintu vyogiye kw'izone, kuja kw'ikomine, vyarananiranye ku mutumba. Kandi nivyo twipfuza ko murabona ko ubu burongozi buriko buratera imbere cyane mu gihugu. Murabona ko ubu abantu bose bakeye mu maso mu bijanye no kurondera indongozi. Rero ni vyiza ko ubu abatorwa bashasha bokumva yuko kugira ibi amatata ave ku mitumba aje mw'izone, umukuru w'umutumba avuga ati ngaha n'ugiye kw'izone ntaca aza kuhatora kuko asimba avunika, kuko twari twagerageje kwitunganya hakiri kare. Nivyo bica bituma rero abantu badata umwanya mu bikorwa vy'iterambere ngo bariko baja kurondera musitanteri. Vyiza vyoherera ku mutumba kugira ngo batere imbere.